Chapitre 28 La vie religieuse 5 mars 8 avril 1926 Lutte, retour infini, ennui, amour de l'ombre, offrande de Jésus à son divin Père, don total du cœur de Jésus, à mon hostie du lendemain, soif croissante de la souffrance. 7 mars. Les tentations les plus humiliantes se précipitent autour de mon imagination. Je conserve la paix purement dans l'obéissance. Je me crois en état de grâce par l'obéissance. Je communie par obéissance. Oh, que la souffrance est bonne! Mon Dieu, merci. Vous savez mon amour. Vous savez ma volonté de vous plaire en tout, de ne m'occuper que de vous seul. Ô Jésus, ô ma céleste Mère, je sais que c'est vous qui combattez pour moi. Accordez-moi la grâce d'être constamment fidèle à vous laisser agir. Quelle bonté de votre part! Malgré toute ma misère, vous me gardez dans le cœur de l'adorable et sainte Trinité. Ô miséricorde, ô tendresse infinie, que vous êtes insondable. 14 mars. La tempête violente a cessé. L'ennemi rugit encore, mais je suis sourde à ses agitations. Je contemple doucement mon Jésus, et par lui l'adorable Trinité. Pas de paroles, pas de mots, c'est le silence profond. Dans cette contemplation muette, c'est l'amour suave, la jouissance en Dieu seul, le sourire à l'infini dans l'abnégation de tout ce qui est fini. 24 mars. Mon Dieu, que je m'ennuie. Vous multipliez à mon égard les bontés et les délicatesses par l'intermédiaire des âmes si charitables qui m'entourent. Je suis très sensible à tout. J'en suis même confuse. Je suis si loin de mériter tant d'attention. Ô mon Dieu, soyez glorifié et remercié dignement par Jésus. Doux Maître, ô mon divin substitué, je m'en remets toujours à ta générosité infinie pour payer mes dettes. Sans parler de mes dettes envers le bon Dieu et envers toi, je compte sur ta puissance et sur ton amour pour payer à l'infini mes dettes envers les âmes. Chaque parole que l'on m'adresse, chaque sourire, chaque délicatesse, chaque prévenance, chaque service que l'on me prodigue, toute prière dite à mes intentions, tout désir de me faire plaisir, enfin, toutes les intentions dont je suis l'objet, que je les connaisse ou que je les ignore, cette multitude de bienfaits est à mon débit. Et tu sais, mon Jésus, que je suis un débiteur insolvable. Tous ces dons gratuits que je ne mérite aucunement de la part des créatures, je les reçois dans ton divin cœur. Quant à moi-même, je te demande la faveur de rester toute l'éternité obligé envers chaque âme qui désire en quoi que ce soit me faire du bien ou qui me cause la moindre joie, même à son insu. Mais par reconnaissance, je veux que non seulement tu daignes acquitter mes dettes, mais que tu dispenses un retour infini pour la plus petite attention que je reçois. Ainsi, pour le passé et l'avenir, comme pour le présent. D'ailleurs, c'est là ta jouissance et ta gloire. Je n'existe plus. En vérité, c'est toi qui es l'objet de la charité que l'on me témoigne. Il y va de ta jouissance de remercier les âmes en les submergeant dans ton amour. Il y va de ta gloire d'être mieux louée par elles. Marie, ma bonne mère, vous êtes l'immortelle dispensatrice des grâces de mon Jésus. Vous lisez ma reconnaissance. Je ne puis exprimer les souhaits de ma gratitude, mais vous comprenez ce que je ressens et ce que je désire. Je vous résume en un seul mot ma prière en faveur de toutes les âmes que j'aime. Épuisez Jésus constamment pour elles. Puisque tout contribue à me rendre heureuse, pourquoi donc, mon Dieu, ai-je commencé en disant que je m'ennuie de vous?
c'est que les égards charitables de la part des créatures sont autant de reflets plus ou moins brillants de votre amour souverain. La bonté du cœur humain émane de la bonté de votre cœur sacré, puisque les reflets qui, en réalité, sont pâles et faibles, possèdent tant de douceur bienfaisante, comment la source suprême pourrait-elle ne pas m'attirer? Oui, mon Dieu, vous m'attirez de plus en plus. Plus vous me soulevez le coin du voile de vos attributs infinis, plus je me sens attiré en vous, et plus je m'ennuie. Mais en même temps, je suis toujours plus heureuse de faire votre sainte volonté, et ma soif de l'amour, de la souffrance et des âmes augmente en proportion de la connaissance que vous me donnez de vous-même. Le silence, l'ombre, l'obscurité, voilà le grand honneur pour moi. Ô mon Jésus, que ta voix est suave dans le silence absolu. Quelle faveur de choix tu m'accordes quand tu te plais à me laisser dans l'ombre. Ah, si l'on pouvait m'oublier complètement et que seul tu daignes penser à ton petit rien. Ce soir, c'est la veille d'une des grandes fêtes que je préfère. Ô doux Verbe incarné, ô Sainte Mère Immaculée, je sais que vous me préparez des grâces insignes pour demain. Je m'abandonne à votre action et je vous sacrifie tout désir pour votre jouissance et votre gloire. 25 mars. Mon Dieu, quel grand sacrifice de ne pas vous demander la grâce de m'ouvrir bientôt les yeux dans votre ciel. Vous savez combien je vous désire, mais aussi combien je suis heureuse de souffrir. Que ne puis-je souffrir l'immensité de la passion de mon Jésus durant toute l'éternité. 26 mars, fête de Notre-Dame des 7 douleurs. Oh, comme je prie la Sainte Vierge de m'obtenir toute la souffrance que le bon Dieu peut vouloir me donner. Je récite aujourd'hui 7 fois le chapelet de la miséricorde à l'intention du rassasiement des attributs infinis. Ma douce Mère du ciel me répond intérieurement en m'inspirant d'offrir, par son cœur immaculé et par l'esprit d'amour, le cœur eucharistique, le sang précieux ou les plaies sacrées de mon Jésus, 12 fois par heure, au Père éternel, toujours à l'intention du rassasiement des attributs infinis. 27 mars. Hier soir, j'ai trouvé dans ma chambre une image égarée de la Sainte Face. Jésus veut donc que j'offre sa face adorable à son divin Père. 28 mars, dimanche des Rameaux. Ce matin, Jésus m'a donné les richesses infinies de son cœur. Il ne peut rien me livrer de plus. 29 mars. Hier, je n'ai pas compris l'immense faveur que notre Seigneur m'a accordée. Ce matin, durant mon action de grâce après la communion, mon bon Maître m'a éclairé. Il m'a donné son cœur. Je puis faire ce que je veux de tous ces trésors inépuisables. Je suis en possession de tous ces biens éternels, de tous ces mérites infinis. Quoi? Il m'a donné son cœur, et je puis en disposer comme je le veux. En comprenant ce don ineffable, j'ai vite regardé la Sainte Vierge, je lui ai remis mon divin trésor et lui ai dit « Ma mère, épuisez-le comme vous l'entendez, mais rassasiez la Trinité adorable et rassasiez mon Jésus. » J'ai compris, de plus, que cette grâce si libérale était une réponse de notre Seigneur à l'offrande que je faisais de lui-même au Père éternel. C'était un dimanche, jour consacré à la très sainte Trinité. Mon Dieu, comment chanter mon cantique d'action de grâce? Par Marie et votre esprit d'amour, voici le cœur de mon Jésus. Écoutez la voix de votre Fils bien-aimé et comprenez par elle ma reconnaissance inexprimable. Daignez entendre en même temps les actions de ma misère et de mon néant. Je ne suis rien, Jésus est tout.
ô Trinité sainte, rassasiez-vous à jamais. 8 avril. Que Jésus est bon de me donner chaque matin son hostie adorable. J'ai donc faim de son cœur eucharistique. Ah, qu'il m'est pénible de ne pas lui demander de me rassasier bientôt dans l'éternité. Tant mieux qu'il m'en coûte autant. Je me réjouis dans le sacrifice de tout désir. Que Jésus jouisse pleinement, voilà ce que je veux. À mon hostie du lendemain. Quand le jour est sur son déclin, de ton hostie, Jésus, j'ai faim. De ton cœur dans l'Eucharistie, principe d'amour et de vie, que j'ai faim. Dès le soir jusqu'au lendemain, ah, je m'écrie, mon Dieu, j'ai faim. Jésus, je t'appelle en l'hostie. La nuit est comme une agonie, tant j'ai faim. Quand l'aurore s'éveille enfin, Maître adorable, je meurs de faim. Je cours à la divine table, te chercher, froment ineffable, dans ma faim. Tu satisfais chaque matin, manne infinie, ma grande faim. Merci, toujours je t'en supplie, prends pitié, sainte Eucharistie, de ma faim. Je sais que, de moi, petit rien, bonté suprême, ton cœur a faim, à la folie, oui, ton cœur même, pour répondre au Dieu par lui-même, à ma faim. Tous deux, de fusion sans fin, d'intime vie, nous avons faim. Ne soyons qu'une seule hostie, et que déjà se rassasie notre faim. Tu peux, seul, ô céleste pain, hostie aimante, calmer ma faim. En attendant l'heure enivrante, où dans les cieux mon âme chante, Jésus, je n'ai plus faim. 8 avril, même jour. Mon Dieu, que j'ai soif de la souffrance, je vous sacrifie jusqu'au moindre désir. Votre jouissance est la mienne.